mwebekange kuumera na nyasawo ino nekibunge ekyo iko kyarwete asa kitabu kya Amosi inye nebungo 12 tayari inye some ekengereza tumanye kwa mne wateba asi a translation imbwata the New Living Translation une wateba na dirigire ile se chile translation une wateba hiya. Therefore I will bring upon you all these further disasters I have announced. Prepare to meet your God as he comes in judgment, you people of Israel. Kila se timu yeino indiri ko obolto bweringana munaliri kila se sieri encha liri kila se timu yeino ngeringa ebekange manene ngochari igo mwebekange encha nere ekageire abantu bakwebekange kumera no manene nyasaye enjeranere ekageire ose enjeranere ekorekana ngane manyikanite kurwasi ringali ya nyasaye ekera abantu bakomera nyasaye nkibagokora ekera abantu bakuburi kunga bamera nyasaye nkibagokora ikenakio ikibunge kitete goteba lakini buna mwante bitu mwante bitu na itabu kya musiki kimanage sombe ne bisiri bikyanda byuka yongo bokamambe nasoma bisiri bikyanda na nari gelinga nki mulike yako tebera iya bon asiki esiri yeke yatebetenga nimbwata makwa nkoleta asimuli kinda kura na veri kwenye koleta make amaku asimuli emejanda asimuli usine bature moigwe moboke mocha sende mbakonye lakini muangire bana madanga ebeke yange bano emejanda eriende etigarete ngochere igo ne warning ya akwa Israeli Amosi akwa atebuna nyasaye batebi ngankoleta ande michande minga ze Israeli tinda kora ekiara tibara onchuka tibara onjuro mubwabo kinkoro cyabo igochi kimusire ne menguso erase kinka cyabo nase nze yabo nase kikaru cyabo bawo sasima abantu abakinkoro cyabo inkisibugete igochi sibire nebibe negurube enyinge bune yesa tabanga inchwa sende balimo mwabunekanire mwabunirwe nemesige yemerito erindi ninya kuba obatwaye igo tali eri igo ekambiye yabere egesieki yeto turakwana zingane buna Amosi yako tebya ba Israeli bamwabo atabanga emechando ngochiri tera barabuo emechando yale koche koreta ogusira kwa abantu babo nenibo yabo yonse nene banyara gwoswa barusiwa senze yabo barwa senze yobutumu kya Syria na sande barusi kuchinga cyabo bagenda bakorwa basomba amurababo n'abamuraba abizige babo bakorwa basomba asemeki yaba Syria abandi bayitwa semyoro esegiteriko yera muntu abandi bayitwe abana babo bayitwe igo nakiaka nsatenga imuri ya ebeke yange mejano ngujiri teraera mejano ngujiri igo emechando nero osome kitabu iki ikibungu kya kane ene ya kujakera ikumene ibere mune wote abai bungu kumene ibere ibi ochake ikibunge kemo kisiri kya kane Amosi na tebike ba Israeli
emichando aretira semeki yabo iho kuminga emichando iyi nyasawa nyerete abantu bandaki abantu mo to kwala bandega nyasaye tegro de mechando nyasaye tegro de mechando saitani bego koleta no that's not true nyasaye koleta de mechando itura abantu kuru asibabo geiri bogeka na Israeli bego toroki mechando mengi ka Israeli koyo ikobogera kuru nyasaye utige mechando yacha yabaita yabakuna yabatura uso mimi cyane turasoma ndasoma ikibungo ngeya ndasoma ikibungo munenye sayo de mechane kiyi amusi yakubatebye konyora bareteire kunaho tabayiga ya ibungo bitana kemo era so bitana ko nakubisana tabangeke tabayiga I brought anger to every city and famine to every town, but still you couldn't return to me, or you ignored me. In Karete in Chara, Kehomochino, Awinsi, Israel Yarogoro, Koyo, Judah Yatere Mate, na Benjamin, Igo Samaria, na Chicharo, Israel, no Amosia to make to Numowani. Ako batebi emekiye ino naletire enchara naletire enchara kero muchino lakini town kino lakini mura gebekingira bakosanga nyasaye ngokorale ebintasimol lakini you have ignored me na achira na kodega umayota kiata na kabe I kept the rain from falling when you needed it the most. I ruined your crops. I sent rain on one town, but withheld it from another. Abantu bakaba batanera ngo batabwati maje sibakunya babwati amaje lakini bataba but still you never turned you ignored me amazamata igo bantu mbagitugana iki embureye nakimbure yatu iga nari tetueti iyo nembo yo kayanja gutwa gusenya sae uri ubwate mbura erore tinkiata inkiya za kuburi irinde bakwana no mubani batebi ibintu nebinge mutago tiga monjo kasinya sae igo nyasaye ko batebi nga narao naligerete ntoma gukora nende nkoreta ari imijande tiraire imijande nengojiri manyota kianda oso kianda I struck your farms and vineyards with the price and mildew, locusts devoured all your figs and all the trees, but you still ignored me. Galeta, migondo yene yonsi, amatunda ino, tame tibuya, chingi jigacha, chikalie matunda ino, lakini amataino tachi tikurige ringa ngiuze kiaba. You ignored me. Yes, I thought you ignored me. Mukangombia. Mukangombia getting out there. I said, pray like I did preaching. Kaleta Makuna Mete Ranyareta say mystery. Abana Baino, Amravano Bakwa as you say. The chicken as Jano. I want to Bakwa Banga Semikino. But you ignored me. Ebungo Kuminatemo, I destroyed some of your cities, as I destroyed Sodom and Gomorrah. Those of you who survived were like how burnt sticks snatched from a fire. Still you ignored me. Still you ignored me. Igo Nyasai
akasema kwiurukia asa Abaisiraeli baye bonzi muchuyo okora gintu gite iga okora gintu gite oga utumumu bani iga utume gintu gite emete binde byabeire abantu aba Israeli teibweti bategerereti bona kyako bateberinga ase igo ikiera muta mwagi noiri mwangombi mutedi muyunkingo kwara mutedi muyunkia bana ba ukwana kyako bateberinga therefore I will bring upon you all of these further disasters ase igo emechande ndi netigarete nkoreta ndi igo mwebeke ange emechande ngochere na ina tebire igo mwebeke ange to meet your God as he comes in judgment, you people of Israel. Igo ege siri na kerengereri na gesomire na somire bine bibuateti ege siri ekenene tubwene tukorengere gwase kambi yonzi torengere nga nkinya sai agokora asinze bono ego tuoro kinga naro nate gitugwe logiriaye aba bali baye nkiba ukwana ingene lya sai ngiri ukwana sama tukaya turi naro kero muchi kerenga y'umuntu arengere nyasaye onye gweta buone nkamombi tina morora nyasaye onye gweta se kanisa yitu ukwana lingana tutegerere tintu weti nyasaye wetiri asobuge mabwane oretire likuba naende lya wenire intimo yurotinga na wetira unabona corona yaitire kirasi ukumuna naye njaitete enetete igarende ngaiga umuntu narwara lakini nyasaye omokonyire igarende iyo umuntu narwarite umuntu y'imyaka yahe nemingi lakini yayo nyasaye omokonyire obere moyo oi umuntu yiri omugima bwaye ngakibori na nyasaye nateba nyasaye ndiye mono bono narosirwa matena bwane naye turamanya agira mangana kiro umuntu ole moyo ase Israeli amustatu miri ase Israeli yoka amusatu miri ni ebize kubiri bya etana ni Israeli nabya agambe nabya akora andeli kabarandili abantu bonzi bize kubitene anakarandili Juda akarandili na Israeli igo nyasaye ira okugani kwa ekuratei una mwabigire yekambi ekuratei ne akero umuntu aiwe imechano ngochere irinde saba sokutigara ase imechandeye anyora libaga yokobeke nkoro ya nyasaye intura ibuna ko teba Israeli kibana gukora Abaisiraeli abakoranderia imechanda koreta igakubatebiga Abaisiraeli Abaisiraeli barandire tuwe bamanyizira ngari nyasaye lakini bakaombe nyasaye bakora ibintu byabo kuna kinkoro cyabo cyare kubayira osome kibunge kemo kia kitabu kia Mosi egatebayiga listen to me you fat cows of Samaria tabako baruka yako editaku baruka fat cows kia person you women who oppress the poor and crush the needy, who are always asking your husbands for another drink. That is, aba kungu ba person no mo che ya angiyazamai. Igo muyanjite ebintu byuka moligere bintu ebintu mogoli nyumba bine bintu byichere mwazanga ebintu bikireo. Igo timuri go cyari abantu abataka igo mu kuba crash ngende muganye dino abaga madenga tukimo woje magade whisky whisky sana yana gitozi baturariri akubateze kuna abantu banarite abantu bari ba ku middle class na rich abantu bari igarende no yenkeje middle class bono mbaro abantu baro nibo yaba ya tonye ibi
iga na Kenya na sandike abantu asinari ni bwitonyere igente abantu bakora abangina bali ku mugondo bali koko sibinyomba bari bagaranzite ino mwako wende gazi usumungino kibe gazi bawo jema ibinze bitara ibinze bibangire buya egwisi bawo siba bara abantu abangina bakora igenzi ibuniri kizi cyose ogendo ogende misimi y'abantu no ibinze bibi umuntu maboro buyo bustarabu ibinze biro cyokiribiye iyo Nyasaye tari kujya se birengere by'abantu aba ya umenya bataba the sovereign Lord has shown has shown by his ordinance. Nyasaye oriyo orombogambi bwense yon orire ira so obakenu bwaye ngakineike that you will be led away with hooks in your noses. Every last of you will be dragged like a fish on a hook. Iga kote banga inga kinere ise ide kuoswa abont mola se iga mogote mola temi kurkuse nyumba jino muna chombe bi chigote mwa ase jipara ekiagera timokole ti obuya asaba badia bataka igo mwa baombeti ni mogari bintu biya ote baiga kumungo yakani. Go ahead and offer your sacrifices to idols at Bethel and Gilgal. Ava, tiwaringa mbalingi team. Eba kwenda Gilgal no bale ko sasimira. Baru mwanzo byabo ndega baru kitai sikyabo lakini ebintu mbiri batabanga kiri biko ko kinkoro je utaringa biko ko Nyasaye. Yendo ngere yata baiga. Verse 5. Present your bread made with yeast as offering to thanksgiving. Then give your extra voluntary offering, that's free will offering, so you can brag about it everywhere. This is the kind of thing you Israelites love to do, says the sovereign Lord. Amosi ya tabanga ava baru ende kanisa baru isa pan offering baru bimwanto byabo and baru extra even I got walking against what with extra Italia Ligia. And even now they are going to want to with the extra now. You go also what even TV can support Abuna Valley or in a side. I take a cancer a bonnet more when I told you John. Kitini Jones. Native Cancer Jones. You can see congregation today, Mayor, Bonnie John. Sai atare kero asamu. Ibina byako nyora asi obokore rwiki kan ziki nyingi. Elieta abantu bagite elieta lyabo yaturwe abantu bamanyanganya rebe nara. Rebe na bagoje kanisi. Ikanise nyerebe unyagacha. Ikanise nyerebe ura. Denomination ye yarweta asigite. Igokere kanisa Nyasaye wono ngutara una amujya hoteba Nyasaye utade kirasi naro jingike korekano nkoreta ari michando asi ubiko bwensi bwamwaya abantu bonse ebisa kubinde bitararandeliwa nebiri byarandeliwe ibi egwulinga lya Nyasaye abantu abayigwulinga Nyasaye bakosoma Biblia yabo mambi na magoroba lakini mbarakora kiri Nyasaye agoteba Nyasaye nkoletare ogusalibwa kubugimo bw'abantu abangi abo bonse abalire kitabo kya Mose kegoteba takulema ikiatebanga Nyasaye oyo n'omochenu nabateba ebungu byekumenya gatoteba Nyasaye oyo olire iro okolete michando Nyasaye gare moyo nero tongete igoro nensi muntu tayo okora mwamereri amubwe amatebinga Nyasaye ntubuna tolega into America ntuto gutuguna iyo twakira sagiya yento ngeyo kirato ikere amusiyaho kana nga Nyasaye oyo gukwana kurugoro Nyasaye oyo tongete igoro nensi bari ya itegungata ngaki yamuruka buna nesimba
ekere simba ekorogonya asali abantu bati umuntu naro utayikoboseka nabakuburiya esimba kiyabwire asingi bijinde nasaba umuntu naro utagoseke umuntu kabwiriye siren yazumuki town abantu uthi abantu ebakotekela no umuntu kwendi gari yakotinina igonye sawe onyo gukwana uyole moyo uyo tongete igronense nero gukware nero togo sasiba ndiko sasiba nyasai eriere tari koigwa tari gotiokerera ere mugwekano uyo gotebo uyo amusi nyasao le moyo utongete igronense nabatebeti Adam agatonga Adam nawe akababeka zumugondo mbukwanale koigwale kororale kodiyereliale nabwatubo bwi ara onchore obutuko bobo baso na watabaga nero yo gotebanga ebeke anye emechando ngochiri ebeke anye emechando ngochiri eriyo eritose goetani mechandeye twebise kurase mechandeye inchira nere turaza asinyasai atoya mabere hatabanga iga yamutanganya sawo uyu inya sawo ino yatabanga the Lord God Almighty is his name inya sawo ino na sawo uyu nabakwiruka n'uyu inari tari nyasai utamanye kaneti nyasawo uyu turangeiri asekambiye yeito nyasaye utumanyite nyasawo ito ugale moyo igare n'amabera mangi nata itiko konya abantu bonsi asinzengima nabatumete Amos akagenda sebisa kubyose betana na Israeli akagenda Moab akagenda Edom akagenda Israeli ekire kikasi ni cyaba Israeli ekizi kirikindi cyaba Filistini akagenda akarandia akamenya kurandira Israeli na Juda ati abose n'abana banyasaye bari iyense nyasaye abantu bonse bari mense n'abanyasaye ki continent cyonse binakire iko nyasaye nawe ateganga aikire kikanse cyonse aikire n'kinse cyonse kiburi eriyo giriyaye murabona wo kuminga inde bya corona munagiyagite kerense ense yakuniru kerense ukubona nane ibingenze naye kise kiri kinke oburwero bwaikiro ndomaite sebo weta ebo wete nyanja iguru waeta zumubaso wabwati kindege wabwati emeri ibogotoka se kituka watoka se nyomba watoka se para asitayo togwebisa okumenya ki oburwaire bwakire ese kyari gitu tutamaite ngaito gutani wiki batebanga ki tutagwa na Africa no obuli tutaguma ki America nere gwate nyaitari jingi nyaitari America kya kaichuri una Texas na zande bari asimoranga mona mokwe ile tikiri gote kirase gaichiri bondo twatanganyirinya ngaibona tuwuchia umuntu utamaite nyasaye ngayo butemero bwaye buri ngayako genda bona kiya twaikere yebona nga nyasaye ukwani umuntu cyo tataite gotegerera nyasaye ukwani bune simberie atabanga esimba atabanga when the lion roars who will not fear, who will not stop to think ngotati ketena esimbe yinga yabo kuruzi ngangairi usinsikere igo abana basoka ziko nyasaye ukwadire kuruguru kurasa bani baye na ono ukwadire no burero unabwakiriga muntu tayo asense bono iraro ki Tanzania una babateba Tanzania bataka tono tuito sabeja sa kira asense kizi jozi
Wata tia tu sabe nyasai kia urere buntu manyiti nyasai Bishop ngai mun mata to bega se ko ka nyasai Vona se to mu Igo to koi to sabe via irinde urere we tirar Hiko si mai o engineer yete ko ne Onye mo wete mbuya. Hello? Morali sokone. Engineer whatever. Una twake somere ka mosinye. Igize gutunyuringa Nyasaye ni cyane tukoroga twegure ryugiri yaye cyakora tiri micando erinde abantu bacandike nuko bayinyuringa nka kimbura yatuga etatuaria mbure yutinye sawo nyibwate yonse igo igintu genya sawo kwana na intu abantu bayikaranze zo buri babora ninga nkyo mubanya gukwana nyasawo tebiringa na rinde ryonse igo niki unabone corona yagite pandemic hii yagite kinse kiriko sasi manyasai kirjimaite America enere korokuboibo ekinse kya Buraya kinse kya China kya Korea no North Korea bayari nyasai urere bwa soiro Japan mboro igo kirasi nyasai okunire abantu bagukunwa igo abantu bawonchuka bene nyasaye baturiki tari nyasaye baochako watebanga nyasaye tukwato konye tengwato charity nyasaye na kidi kirasi akatebi nyasaye moyari onde munjwa sende nimba konye ebiro bino nimbi avere nimba sibye na manyinga yemanu yengondi erinde mo baba chemi wirekeanga azuburutu bwakaye nakale igo nyasaye bono imicandiye koreka na sensi inyasaye ogukwana nga nwali moyali tai saitani ukwana saitani ndita ko bikora ndita byayi ibuna amusi yagote inyasaye okobikora na kiro muntu muna abegeni kiro muntu kera lituko kororo como kwanje sai weka to kan kurgere liyo bikorwe nyasaye asini na sobo kimabwao na sobo kimabwe kanisa yao na ubwe kan no bwe mabwe dini yao no dini yao nyasaye daro dini kirimo nyasaye ko rokia subali ogoro iga oite nyasaye oite gente yeke iga ntina na wetania ko yona ari ige egere kiro muntu I take time to think. Arengererie ubone kero usikwari ko yana negari umwana umanye gutara ko gendera na kwa naye kwa wade break na kwa umwana uriyo utambuki okire turi ko ruwa bwangu enkore yego utuma ya ko umwana utakwiti kwa mayakomuka kwaja genda kwaro yego ko ruwa wase okoyimoga ne gari bichibosi yoko yana ngora warning yiri kwa nyode warning yiri igonye sai kube kaire binte bingo so kwatero monto bona story twes kuna bono igona ki to ne friend ya re to ji kwa ni friend ne ndiga to wiko ko yantora kwa na matu to wiko ke mwana yo tukani aye moso nyumba inkikiaba corona no era corona no era que un monto de agua y yo no me pregunto cómo era así como el canal it was a shock abana abaiboli bande nabamate bande was que un monto de agua de corona to hay canal nango bato lo molia ya prago te lo bato tu bato corona ko tu kang
iho kirasi bona so gutani gukia azita yugutani gukia para engiti okorma kurwa reri rubiri go tubiri go kurwa iho bora tuai kiri tuacho ngono ndirenga Nyasaye doje moyuri iho kirasi iriugiria onkuigwikana ri wakwande kiru monto omonene no moke bali bari kuruka banene ngamba gukunwa vaikiririwe inazo mabona mambia ase na Nairobi area ase All Saints Cathedral ni kanisa abangirikani provost yerore mo paso bwa okeralitu ya konya bando ko babande ndagere bururi bwa gideye mere bururi bukamubwata 10 days ari nyegitari mere matukane ari ICU yate banga bona daru na amenye nga corona moyi kuna jesalu sitio bono ngotebya abantu bali batarari kuna corona bamanye nga nero baba so kwegara abo siwa tange ngekore umurake ekore utara ige entutego igo abantu mbe basa kwegara nesiyi uno mubanya bateba amosi ensiyi ni bwate cyane mingi muntu tayo ore uberende kwegara kiro montamenye umanyitinga emechando nere kirasi etoetana ini irinde abeke birange byaye asogo cyukira Kristo Yesu asogo tani mind and heart to God kile bune provost yatebet wal dei ko radio bantu bari nyektai ko radio bantu bari patara nyektai binde bamenye bawo ko nyektai iko naintu ndiku amanyire ebibebu na biko sari ubugimo bw'umuntu iko naintu tobebune provost natwegurinya neri toterekero umuntu ebibene gentekebe ebibene ububairo ububemono kibyasoera senkoro yawo azomo bwao yobo sari ubwamate bwao obwabamate bandi n'abantu bandi ndi kwasari ubwamate bwao na Nyasaye namwasari ubwamate bwao nabari batwetane ni bonse igwita abantu batari cyari abataka ko teriko gamba bujya ingano ni kibangi gikomento bujya abataka na ba kane bangi kitibura bari abanene bari kwa kada bango igo bokore bwitu kwezi pia sense ase kanisa ase serikali ase county kitu ase kiregento onye bibidi ko tukubiko gamba idigo sadikiro umuntu idigo testui kiraba tubone igo twibikane asogo tanti ngo gitu oche atinya sai uyu urire irenga nari n'ikimburu ara onjure kimkoro kibe kingi je kimubwekane ekera no mocheni ndi hata kita na begeni bae bonse baba bateni na wadi kimburu abo korera begeni bae baba bateni bamubwekane tabagoteba ingena ria yendiro de n'ikinguru kiriya soire senkoro y'umuntu erigo sari oburi bwensi irindi yabe kobuya erindo muntu uyu umugwekana neza okora wanye kwanyeza iriya bari bande bamweta nene nabanyoro ubuye buri bwanyeza nebitabu kya musi ke goteba iyo teba timochaya mwibikanye kumera na Nyasaye asime cyane egocha lakini mono iyategete nga tubekanye kumera Nyasaye asama abiraye arosirie akoreta uguturika asa abantu baya abigiri igicume yingima ito ugusaba kwa n'inkolinga kero umuntu ayiri singa korenge obugima bwaye ibintu mbire Nyasaye arokiria situri twaombi tutabirengere tibijya irindegere tonyora kisemi cyugonje kagocha asali amabire nara etire Nyasaye tugweniri tutarengere tibyenga twakolete amateni nari abeira situri yaje sawa tokonyire twabwiri twaka ndamateni twakuriri
ibintu mbere twakoze bike bya leta omalemba sinkoro kitu ibintu mbere bya kirasi turi enibo ya kirasi turi yagarire obwene n'ubwitu bwa mente kaniri ukwemugeri yoro kwabeyo konene obwamatu bwitu ranya sai bwa serikiri obwamatu bwitu n'abantu bandi bwa kei efrendi yane mwiga yandege nagenda Kenya ebeza kajya Kenya kabege nyumba ibere isatu akonyo rent kurwa ekana gende dia kabiri akanya abantu bamanyire nga kinyumba cyajere abantu baro akanya abantu konye batari kumucyari yabe nona tutakumena tunywicha kanyabu utu iko into weta kumoga ta konte binante binganchu agiri ingira konte binchunywicha ata ina ite tinkaro project ya umbuye endrete ni project kwaro chiwari yuriria nalia ya kini igo abantu igo bakubeka ligo liri umuntu kwarenga nebintabwate ubumba koba ubukristo ubwegeni obuya abana ebagusikwathenka buna korengana ebicheo yabo buna baba success oyo very successful ne daktari yes ko ya musinyere ya ko ya nkeigo ya mukonega onero onero tokonye to onero le so ana bana bao ligo lyabo lya keire korengana ni bintu bakolile ibi bigusario obwabati kwanya sana bibi yakorwa as better ga Israel bale ko abantu konyo batebiri nyumba chino extra some houses they will be destroyed. Wind houses they will be destroyed. Ige binta abantu bagokora tari bese bya tonyiri tari abantu bagokonya igo bagokonya togokora bintu bingi to advance our life and life they have more comfortable. Umuntu oyo nanyo to umuntu obona so mbere na mobility yare omongereza aguru ko John Stott na so mbere tabya ibi iki Pablo bichaje na so mbere asa abantu yiki kanisa cyaba Kristo ero cyari tukorandia symbol living baringa na Pilgrim ba korandia Christian symbol living ikera abantu batenga ikanisa ya America na ikanisa ya Western countries ya ichuru n'ibintu bingi injira bamenyete no kuhanyo konene kwa chiriguru bano ubukristo bwa migirwe nonye SDA general government president kabolu what's the biggest problem ye kanisa atawa is materialism irin kana ringa Africa inamanya what's materialism ke musumbwa what is it kana yena kwa what's materialism you couldn't understand what is materialism getting sai tayo ngakana ko kali kwa aba communist yenye sai tayo lakini one ndiko nyagosoma na ngo moju Pilgrim na Stott ateba nebintu nirango yebintu etayigo isanikase nyumba y'umuntu ogende inyumba yakiro na into abegeni ogende nyumba y'umuntu ibikoro tubiro ibikoro by'abantu barenga bara etuka mwakora ibikoro bikiri John Stott TV yaye gatarika John Stott no yarenga umupasta bw'ikanisa ya Bongereza ndo likire bitabu bingi kibesa arosi ko bitabu ya energy nyingi million akosomera abapasta ase inzu nyingi TV yaye gatarika gatuta tagito korosi tagito kogoreye abayigu baye bagacha kumarore party de yaye tanyome ataba anko tuwazi TV I can't afford one. You can't afford one. Bakaire to bakamogore TV bakajibeko ya wagocha baro igo ekara ako so ni symbol living
mwa pirigira makataona ibine bitu bya bangereza America ntindu kwata lito mo igato tige tetita ko la to bakore the extreme ya bongere tige to menye buyega na to menye America ya mwa pirigira batere. So when you go to the nyumba jaban ekero muzaro menteki shopping goes up where then ki mutwezi jamen tegete gambi offering ya tegete yang konya tegete. Then the things we do is to satisfy our unending desire for things. Ukugan kuria senko yitu ko trasi kunebintu igo kare abantu banyoro imichano batangaki for a walk what are yang angina nyomba mo what and kwira pero adanga no go to the mall and walk the mall in the window shopping para yagi ko credit card ya chui. So it's stay hard for God or it was then yebi because of it maybe in TV because of it if could receive baga jenya sai ya alkonyora sago tasi even to future na bio ya veri enya sai ndi go your former president ya tebenga again to get and that Western Church is materialism ono katu ajete Andrewsi I came to began to understand what's materialism. Amanda students wako tribute to Andrews area. It's to nero. Andrews area. Nechibe sikuru zuandu zikya konya wana kama na baru Africa na asante pata wati anga pata wati bintozo pata genda west moru ibintu moko. Ito abageni for Africa even for every Sunday no to kujibintu. Every time we vai faz onyo jeto atima timorucho and then about jeto jina wata wala wake every Sunday twagede twachora and Sunday yin and no to ko ke mo to ko and twachora bona kero to ku Andrusi henje na iri tikigari usini tikigari 15 ebintu and ke tukasopa ko iran ebintu bige chore nyombe eto kubekerera and tukasoma kuyenda naiga nere irango y'ibintu. We need to think and prepare to meet God. Now prepare to meet God, no take time aside una yema tukaye kabiga ora asoma Biblia yao uigunego teba asama ngana mangi tugusoma bono iguru yukwebekane kumena Nyasaye kumena na Nyasaye asekina no kumena na Nyasaye aso obugino ngorobiri bwo gutolika ntorare emirobiri una Nyasaye bitu una tokumena na Nyasaye una tokutolika endinga toko change kurubu momoya aso bugimoboya abekire to iyo musaba kwana na Nyasaye abe 90 abetu meyengima ingari ya tonsome biya aso bororo aso botoereru dikunetin ko chito nemyo yeito yebe kyange komera na Nyasaye aso marembe na aso buyabwaye. Let's pray. Nyasaye itombu yemono watu elibaga asechu mengi bitoso maringana lyao oyigore biranga libito dingana lyao liso yonchule biranga libito nokugani kwito erinde ntwiva ntokombya lakini togotegerere eriogi lyao n'omwarokere wao atwagache erinde tutame kurase ogosoreka kobogimo boiga nitosoa asomoro buri bwo gutoleka wakana kare tasasi zumutorito. Amen.